Si el sonido de tu palabra es una consonante y estás hablando de una, vas a ponerle A. Por ejemplo, a carrot, una zanahoria. A pear, una pera. Pero si tu sonido es una vocal, entonces vas a poner an. Por ejemplo, apple, an apple. Orange, an orange. Una zanahoria, una pera, una manzana, una naranja.